Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Alvina Irma Puspitasari dan teman saya. Halo, nama saya Aca. Oh, Aca, Aca, nehi nehi. Ahahahahaha. Oke, kamu berasal dari mana sih, Aca? Kok kita bisa berteman? Bagaimana ceritanya? Oke, ceritanya sangat panjang sekali. Gimana ya? Kamu sangat cantik sekali. Aku sangat dipuji. Tapi bohong. Dia berbohong, guys. Gimana nih? Tidak. Dia benar-benar cantik sekali. Itu adalah suaraku. Jadi begini ceritanya. Aku bisa berteman sama Irma. Jadi Irma itu dulu anak gelandangan yang gak punya orang tua. Hai, cerita dari mana tuh? Aku punya ibu, punya bapak. Tapi kamu dulu gak punya, Irma. Punya. Kamu itu kata siapa? Aku bercanda ya, guys. Irma itu punya orang tua. Orang tuanya baik banget. Jadi aku sama Irma berteman udah 1 tahun lebih. Irma itu anaknya baik. Anaknya itu suka ngasih makan aku. Aku suka makan pisang. Tapi selain makan pisang, aku suka sama makan keju. Jangan bilang Irma ya. Aku sudah ambil kejunya Irma hari ini. Sebanyak 1, 2. Iya, lebih dari 2. Tapi Irma itu baik loh. Irma itu orangnya suka berbagi sama aku aja. Dan Irma itu orangnya cerewet, guys. Dia itu suka marah-marah kalau lagi sibuk. Dia ngomong apa, guys, tadi? Kalau ngomongnya aneh-aneh, kasih tahu ya. Enggak kok, aku enggak ngomong aneh-aneh ke teman-teman. Iya kan teman-teman? Iya? Teman-teman, gimana nih ngomongnya dia tadi? Bagaimana? Kenapa? Iya, kenapa? Irma, gak peka, dasar manusia. Susah ya cewek itu. Apa maksudnya? Maksudnya gigi aku sakit. Oh, gigimu sakit. Kenapa? Kamu habis makan apa? Perasaan kamu gak punya gigi deh. Aku punya gigi. Bentar. Oh, aku punya gigi kan, guys. Gimana?
Abang aja cerita mulu. Siapa juga yang ngarang? Ya udah, tadi mau cerita nggak jadi. Malah kita yang berantem guys. Gimana nih? Udah, aku mau ngambek dulu sama Irma. Bye-bye semua. Jangan lupa nama aku Aca. Aku seorang monyet yang sangat pintar loh. Aku bisa berbicara. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye guys. Kiss jauhnya gimana dong? Aku nggak bisa kiss jauh, soalnya tangan aku pendek. Oke? Semuanya, makasih udah nonton video kita berdua. Saya pamit undur diri. Oh, bukan saya, tapi kami berdua pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah selesai. Terima kasih. Saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.